Isio. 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 Dwi isio. Dwi isio. Dwi isio. Dwi isio. Da chi isio. Da chi isio. Da chi isio. Da chi isio. Dwi isio help. Dwi isio help. Dwi isio llaeth. Dwi isio llaeth. Dwi isio dŵr. Dwi isio dŵr. Da chi isio lift. Da chi isio lift. Da chi isio paned. Da chi isio paned. Da chi isio mwy. Da chi isio mwy. Dwi isio mwy. Dwi isio mwy. Da chi isio bara. Da chi isio bara. Dwi isio siwgr. Dwi isio siwgr. Da chi isio help. Da chi isio help. Dwi isio gwybod. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi isio gwybod. Dwi ddim isio neud coffi. Dani. Dani ddim. Dani. Dani ddim. Dani mewn tacsi. Dani'n gwybod. Dani ddim yn gwybod. Dani mewn tacsi. Dani'n gwybod. Dani ddim yn gwybod. Happy birthday. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi.
Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Bye. Bye. Hwyl. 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 We are not at home. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Good afternoon. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. I want to know. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. I am in a pickle. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Dach chi'n yfed vodka?
Dach chi'n yfed fodca? Dach chi'n yfed fodca? Congratulations. Llongyfarchiadau. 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 I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Why not? Pam lai? Pam lai? Pam lai? Pam lai? Pam lai? I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. Bless you. Bendith. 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 We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Good morning, Your Highness. Bore da eich mawredd. Bore da eich mawredd. Bore da eich mawredd. I am not a penguin. Dim penguin dwi.
Dim penguin dwi. Dim penguin dwi.